Rɛw mi dɔ̱diɛn. Kɔn nɛy ti ruac kä Live TV. Ŋa̱cnɛ ti lat kɔn kä Live TV. Ti lat kɔn ŋa̱cnɛ kɛ. Ciɛ wee ca duɔɔr dee report mi ti mi ca liŋ. Dee duɔɔr report. But wee la wa report wrong. Wee la jɛ wa report wrong. Biɛ kul bɛ lat la mi jiääk. Mi dee tha̱a̱ŋ nath dee lɔcdiɛn jiath kɛ jɛ. Yɛn nɛy diaal kɔn ruac. Yɛ lar mɛ mi cɔal military problem. Mëë gui yɛn ɛ jɛ SPLA mëë nyieny kɛ jɛ lap. Ɛ yɛn ya näk ni nɛy di kuɔr. Kɛ minute ca ja lar kɛ ca ŋak ni näk la lar kɛ i̱ ci kɛn ca kä luɔny kä mamuri ni ci kɛn a duuc ci kɛn a guɔ̱r. Kä cikɛ li̱w already. Ba kɔn go̱o̱r ɣöö bi ben ni ram mi la kuäär bɛ bɛ lat. Bɛ dee ni ben ciöl pa̱a̱rɛt bɛ na ben brief bɛ la na ɣöö dunan wä kuäär ɣöö banɛ li̱w. Mi cieŋ ci ŋak nɛn ɛ thilɛ jɛ ɛn täämɛ. Cu thiec i̱ cɛ wäni. Köömɛ wä kɔn pan canɛ wä ɣöö wä kɔn näk ni jɛ lap wä kɔn mɛ kɔn ba kɔn wä näk. Kä mi dee muɔɔr ca näk ɔ thokdu cɛ nɛn ɛ tunyɛ. Bi kuäär ku ŋɛɛny bi dee ni diaal bi kɛc kɛ wal ba ŋa̱c ci na li̱w. Ca ben lat kɛ ni jɛ ŋak cɛ li̱w. Ay ɛ wa ca bi nyɔk ɛ nen. Ay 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 ɛ wa ca käp. Ay ba näk. Nɔmɔ ciɛ solution. Riek Machar cɛ wä dee jɛ ɛ general kä military. Mi ca näk ɛ walɛ i̱ kɛ ɣöö gaak ɛ kueeri ji̱n cu gaatku kä ɣa̱lku tin ku dee jɛ jek rɛydiɛn i̱ cukɛ näk. I̱ jɛn ba käp kɛ jɛ mɔ, jɛn ba näk kɛ jɛ mɔ, kiɛ jɛn ba naŋ kä jiɛɛl kɛ jɛ mɔ kä prison, kiɛ jɛn ba lɛl di kɛ jɛ mɔ, jɛn ba torture kɛ jɛ mɔ. Ci Riek Machar dee dual yɛ, cia dee nɛn ɛ dual ɛ Riek. Palä yɛn thia̱a̱t kɔ la wä Riek Machar dee dual ɛ lɔŋ. Mɛ ci wä wi̱i̱ ni yɛn ɛ ca Riek näk. Kä puɔ̱ny Riek kɛn wi̱i̱. Ram mi kualɛ käp kä kuakɛ kuak kɛ dhɔrɛ. Naŋ kɛ ɣalɛ ni kɛn ɛ mal kɛ ni. Kɛn kɛ puɔ̱nä kɛ kɛn computer kɛ. Naŋ kɛ bieyni gat, bieyni wuni, bieyni ŋu kä ŋuni kap kɛ mama tɛmɛ ni. Ɛŋu kɛn wi̱i̱. Kä ca na jiɔ cɛn warɛga thany. Duŋ a buɔc cieŋ ɛ pan. Ci ji̱ ji̱n ŋuŋu kɛ ji̱n ŋuŋu. Dee raan warɛga thany. Tɛmɛ dee tekɛ Blue House. Kiɛ dɔ̱ŋ dee wun naŋ gua̱a̱r naŋ yɛ thil rɛy ruɔpä ciɛ jɛ gɔn. Ma Riek Machar ɛ yumɛ. Dee ca dee dual Kiir. Ɛŋa ɛ Kiir puɔ̱nydɛ. Ɛ cäŋ yat ɛ tɔɔt ɛmɛ kɛ Riek Machar copä jɛ. Ɛ Kiir. Ma Tut Cath in di̱i̱t yɛ lar yɛ pi dak liɛth Tut Cath in di̱i̱t i̱ ca lac dup ku luaŋ lɛ bur ku nar lɔ bar ɛ. Kiir ɛŋa ni kɛ SPLA la ŋa lɛl. Lath i̱ yɛ kuat kuat inɛ kɛ duŋ yio̱o̱ni ɛn thilɛ yio̱o̱k di go̱o̱rä. An dhim la ci nɛy jɛ lap woc dhɔra ca nɛy ka̱m bɛɛra ca nɛy ka̱m munda ca nɛy ka̱m wecda. Cäŋ lɛl aŋuɔ̱t ɛ näk ɛ nɛy kɛ kɔn mɛr tɛ̈ ci nɛy jɛ lap woc. Ɛ jɛn la luɔ̱th kɛ na ɛ wi̱i̱di kɔ̱kiɛn ɛ wa ji̱ Jubä Sudan kɛ wun ɛ buɔ̱m buɔ̱m. Kɛ ɣöö kumɛ duŋ ŋuɔ̱t ni kɛ riŋ thi̱n cɛ dee lar jiäk ŋääri. Derɛ lat kɛ piny kɛ piny ɛ lät jɛ kɛ jɛ. Cɛ derɛ a raar ci duŋ bi li̱th ɛmɛ ɣöö Kiir wi̱i̱dɛ thilɛ mi te thi̱n. Thilɛ rɛ kɛ cin. Thilɛ sɛn ti te wi̱i̱dɛ. Thilɛ ja̱ŋ mi nhɔkɛ, thilɛ Ciluk mi nhɔkɛ, thilɛ Murle mi nhɔkɛ, thilɛ Anyuak mi nhɔkɛ, thilɛ Aciɔl mi nhɔkɛ, thilɛ ŋu mi nhɔkɛ, nɛy diaal cakɛ nhɔk. Go̱o̱r ni ɣöö ŋa̱r jɛn kɛ kuak wec, ŋa̱r bikɛ ŋa̱r. Bil kɛr rɔ luaac ɛn däman i̱ Yuɔr Mɛthɛbɛnɛ. Inɛ kɛ to̱ŋ, in nhiɛt kɛ rɔɔdiɛn, kɛ kua̱r. Wala kɛ li̱el jiööni kɛ ti kɔn, kɛ kua̱r kɛn pa̱nykiɛn. Ni ɛ guic ila guic kɛ East Africa la ka guic kɛ kua̱r. Tëë kuäär East Africa mi ciekɛ, Mugabe mëë pay woc. Cɛ rɛɛkɛ. Wur Rwanda mi naan ëë kueth Kiir cäŋ ëëdan. Ɛ ɣöö kuäär mi thil luɔt mi jäl gaatkɛ. Rɛy duɔ̱ɔ̱p thilɛ kɛ pi̱w kä thilɛ kɛ kuän. Kä thilɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱c kɛ thi̱n. Pär kɛ kɛnɛ Kiir kiɛ pär kɛ kɛnɛ Yoweri Museveni. Kuäär Kɔŋgɔ pär kɛ kɛnɛ Yoweri Museveni. Kuäär Kinyɛ ni gat Jomo Kenyatta. Dɔ̱ŋ dee pa̱a̱r kɛn kɛ daar. Kɛ rol kɛn nyin Southern Sudan kɛn diaal bi kɛn ben cam. Abiy kä Ethiopia pär kɛn kɛnɛ Yoweri Museveni kiɛ kɛnɛ Kiir. Amäni ɛ Bol Mel in dee kulɛ kuany bä young man bä kɛnɛ Abiy pär kɛ. Kiɛ gat Jomo Kenyatta. Tin kɔn ɛ kɛn kua̱r dee na ruac. Yoweri Museveni kɛnɛ Kiir dee kɛn a ruac pi̱c. Taŋ di̱i̱t naan jäl kɛ jɛ. Ni ɛ jɛn ci wä la ca pucɛ. Kɛ bathalon mi jiääk, kɛ wa̱a̱r ti jiääk, kɛ gɛmiɛn mi jiääk, kɛ kum mi jiääk. Ɛ min kuël ɛ lɛl tetdɛ to̱l ɛ nɛy, mëë la jäl ɛ ri̱ny ɛ tetdɛ to̱l ɛ nɛy. To̱l ɛ kɛ cin Southern Sudan, kɛ ɣöö näk ɛ nakä South Sudan. Ɛ puɔ̱ny Kiir kuëë to̱l Southern Sudan. Gaat tëë cɛ jak waŋɛ kɛ gath kɛ tëë ya muɔc yiɛɛr. Wi̱i̱ wi̱i̱ kɛ yiëëckiɛn piny ɛ jɛn in to̱l ciöötdä kä jɛn to̱l tɛtdɛ. Yoweri Museveni ŋu to̱l ɛmɔ? Ni ɛ yɛn ji̱ Southern Sudan kɛ yɛn ji̱ Uganda kɛ yɛn ji̱ Kenya ci yɛn ɛ dee la̱r kɛ. Ɛ ɣöö jal nanɛ kä ci ro̱o̱diɛn ɛ luaac kɛɛl inɛ. Inɛ kɛn diaal mi naan mi gɔaa mi naan nɛy ti kɔn dee kä guic ɣöö criminal. Thilɛ kuäär in a puɔ̱nydiɛn kɛ criminal. Kɛ na̱k na̱k. Kɛ killer i̱ kɛ shooting ni kɛ nɛy ti kɔn jal naan jälɛ kɛ nɛ mi nhiet kɛ rɔɔcɛ kɛ red carpet naan gar gar jiäkɛ. Yɛn kua̱r East Africa dee yɛn kɛ luäk ɛ kä cia jäl kɛɛl. Ala luɔr kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bi ram kɛɛl gɔaa bi ram kɛɛl jiääk. Min naan ɛ kueth kä yɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ naan a commercial mi jiääk mi ken yɛn ɛmɛ nɛn. Kiir Mayar kɛnɛ Yoweri Museveni gat dee yɛn ka ya luaac kɛ rɔɔdiɛn kɛ red carpet mi luɔr ni yɛ kuäär. Kuäär wec dɔŋ kuäär mi ŋɔl kɛnɛ kuäär mi ŋɔl ti luɔr rɔɔdiɛn. Fuck. Kiir Mayar. Ci mämdu yɛ thuɔ̱k. Ciɛ mam mi wec kɛɛliw, but cɛ thuɔ̱k. Enough, enough. Enough, enough. Yɛn nyi Bentiu, ɛn thil mi dee lar ki̱dun. Mi cia lar bia nyieny kɛ kɛn ji̱ kumɛ nyieny kɛ. Nɛmɛ ciɛ duŋ ji̱ Nathɛr kärɔ̱. Mäni yɛ lɔw bä cia mi nɛn yɛn kɛ Riɛk Ga̱a̱c kɛ luaak kök cia nɛn. Mi yɛn bi yɛn kɛ ben rɛy päl ben rɛy wec. Ba mi cie mëë ca lat dɔ̱ mi jur kä Nathɛr bi kɛn ɛ bɛ lat. Bi kɛn a bɛ näk kä waat kɛnɛ yuay kä käp kɛn män piny. Kä gäk kɛn dup ni jäl kɛ naar cieŋ lɔɔkä bia ben jäk bä. Kɛ ca nyuɔth kɛ mi jur already. Ŋäc kɛnɛ. Yɛn ji̱ Pangak kɛ ji̱ yio̱o̱t. Wuni nɛmɛ wanɛ thi̱n. Yɛn cieŋ gua̱a̱ri ni gaat Mathiaŋ kɛ guŋ. Ala Gaa-jaak. Rɛɛŋ Mayar kɛnɛ Waw kɛ Nyɛjaani. Yɛ lar mëë gua̱a̱ŋ ɛ wa cɛ lar i̱ ɛŋu dɛŋ nɛnɛ. I̱ tëë ti bi rɔɔdiɛn, i̱ tëë ti bi dɔ̱rɔ ri̱t kɛ. But cia bi cop kä Juba gua̱a̱th ɛ ja̱ŋ thi̱n. Kä cia bi cop Bor gua̱a̱th ɛ ja̱ŋ thi̱n. Kä cia bi cop kä Makal kɛnɛ Rɛŋ gua̱a̱th ɛ ja̱ŋ thi̱n. Bia thuɔ̱k dɛr. Ca mi tɔt nyuɔth kä Maiwut kɛnɛ Pagak. A little bit. Ca tok kɛ mɛn dee thil cɔw, mɛn ci dak kɛn cieŋ mi cɔw dee li̱w. Ca dɛth kä gua̱a̱r nyieth, ca dɛth kä men kap. Mëë ci na bɛ riaak ca bɛ kap cuɔ̱ŋ mäth. Kɛ wut jäŋä mi wëë go̱o̱r wä bɛ cuɔth rɛydun. La ja lɛmɛ, la ja lɛmɛ, la ja lɛmɛ, la ja lɛmɛ, la ja lɛmɛ. Lɛmɛ tɔt. Mɛni cäŋ in cɛ cuɔth thi̱n. Ma ko̱r an ɛmɛ mɛ nyieeny kɔn ɛ kɛ wut bär. Lar kɛn. Ya dämaari min dee lar yɛ. Yɛn min ca lat wuni kä Nathir ci mi jiɛk. Mi gɔaa mi ci kɔn ya käp kä Nathir. Ɛ kɛn mi ciɛ kap kɛ Majuk. Liŋ yɛn ɛ ba. Ɛ kɛn mi ciɛ kap kɛ Majuk. Kɛ mi ci la tɛr ni kumɛ mi tekɛ kumɛ mi te mi diɛ mi ci kɔn. Mi ci kɔn kui̱ yɛn ɛmɛ mi rɔ yɛ ɣaɣaak kɛ kɔŋ cuɔr a lɛni i̱ ba dee wä kä Nathir. Dee mi cɛ mi wee wa cupä kä mi nyal nyɛ yin bɛ rɔ raar yi̱i̱dɛ bɛ rɔ bär. Kɛ mi ci kɔn cäŋ ba thokdiɛn nyɔk luc kɛ kɛn ɛ la pa̱nykiɛn. Pɛt ni raan ɛ lɛ bi rɔɔn a lar. Luni wee wuni. Cuarɛ campaign dhɔran cuani jɛ yɛ. Kapdan kɛ wec naan. In cɔl i̱ Pagak. Kɛn mac wut i̱ ci nueeri kɔn duɔth thi̱n kɛ kɛn ci wut duɔth ala wut jäŋä tɔ. Cɛ kɔn bi lɔ yak kɛ ɣöö la wëë kä Kiir Mayardit bɛ yio̱w wä nööŋ bɛ nɛy diaak kɛn tiath ɛ nhɔk ni bä wä bɛ nyɔk mi tiath ɛ ko̱r cɔl gɛt kɛ ram mi lɛt kä kɛn. A puɔ̱c kɛ a jiɛn a wä. Kiɛ kɛ nööŋ kɛ cɔl kɛ ri̱i̱c nhial. Ba kɛ bɛ la̱th thi̱n. Bi kɛn wi̱c lɛn puɔ̱ny lɛn bi kɛn thɛlɛmu bikɛ jiɛn. Ba kɛ naŋ Jubɛ. Cuanɛ kɔn cuanɛ rɔ̱dan ku duɔ̱ɔ̱r. Kɔn duɔ̱n nhɔk a buɔt dɔ̱ran te kɔn thi̱n wän kɛ wut jäŋä cɛ ɣɔn cɛ tuaay. Ni kɛ 1985, 84 to 85. Ɛn ɣöö buɔt dɔ̱ran a dee te ni jɛn thi̱n Panyudɛ kɛnɛ Larɛ dee a käp jɛn. Ci lɛ wäkä Gambɛlɛ. Ciɛ mëë la kuak wa mac kɛ rɛy thɔr biɛli. Ci a di̱t ciɛ lɛ jek. Ji̱n ci lɛ ben kä Gambɛlɛ kui̱c mi ɛ ŋa buɔ̱p ɛ ciɛ cop. Mi ci cak wä Panyudɛ duay ji̱ bi pek ni. Kiɛ ba ji̱ riɔr a kam nan. Ca i̱ bi nyɔk nin. Ɛn wec gua̱a̱r. Ɛ jɛn dee lar yɛ kam nɛ buɔdɔr kärɛw. Buɔdɔr wec mi cɔl ɛ lar ɛ kɛn ɛ yi teŋ kɛ Gambɛlɛ kam nɛ jɛ. Kam nɛ yɛ bi duɔth ni kɔn thi̱n ba rɔ lɔ liŋ kɛ buny kɔn kɛnɛ bɛr kɔn. Kɔn ber wä kɛnɛ ŋa̱c wä canɛ wut jäŋä canɛ joc kä Pagak kɛnɛ mac wut cɛ bi lar bat nyieny. A yɛn tëë ni riaw muk yɛ yio̱w kä Jubɛ bi kɛn ben ni yɔ yikɛ cop rɛydiɛn. Ciɛ headquarter yɛn ni jiöör ba kɛ jiök wuni thilɛ kɔn riɛk kɛ wuni Nuɛrä. Nyuɔ̱ɔ̱rnɛ kɛ kɔn ji̱ Thubat. Bikɛ nyuur. Bikɛ yio̱o̱kiɛn cam. A cäŋ bakɛ lɛ nyɔk ɛ bo̱kni mëë ca kɔn bo̱k ɛ gɛn cip kɛ ɣöö kɛn nɛy riɛk kɔn bo̱k ɛ gɛn cip. Wuni lat ni jɛ. Jaŋɛ Nuɛɛr ɛmɛ mi wiɛ dhɔl ni ko̱o̱r Nuɛɛr a wiɛ cɔl ni ko̱o̱r cuɔl giɛt. Ciɛ dämuɔr. Ciɛ dämuɔr. Gɔaa ni jaŋ. In cɔal i̱ Kiir Mayardit köl a thar ɛmɛ la dhuny ɛ kɛɛl mi ca joc bɛ wä rɛy nɛnkiɛn bɛ wä nyuur thi̱n. Jaŋ ɛmɛ mɛ lɔ rɔɔdɛ a wi̱i̱ rɛy Nuäärä mɛ. Kä jɛn i̱ wut jäŋä cɛ gɔaa kɔn. Ko̱r cɔl guet nyuɔ̱thɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p direction gua̱ndɛ a wä kuc ga̱a̱nɛ kɛ jɛ. Ɛŋuɔ̱dɛ ken jak rɔɔdiɛn ti̱c ciɛ ji̱n, ko̱r cɔl giɛth. Ji̱ lar miak guamɛ. Raan ci rɔɔdɔ moc riɛk dhɔrun ji̱n thil ram guic ji̱ la wee di inäk kɛ ɣöö ciɛ ji̱n yaŋ. Thil ram bi ri̱ŋdu cam. Wurɛ jiök ni ji̱ wurɛ Pagak mi ci ja̱a̱ŋ jiɛn. A cikɛ rɔɔdiɛn a cikɛ rɔ bar. Wurɛ ci wä duɔth thi̱n la wut jäŋä. Bi däk i̱ jek ni ɛ tää. Yɛn ɛ nɛɛku ti tɔ̱ ti cia duɔth tɔ̱. Cäŋ mɛ la ka cɔal ɛ jiäk ɔ i̱ kɛ cieŋ waw. Ri̱wdiɛn cikɛ cieŋ waw te different people tekɛ thi̱n. Please, wurɛ kuany duɔ̱ɔ̱p. Kuany duɔ̱ɔ̱p wurɛ wer kä Reŋ kiɛ wer kä Paloc. Wurɛ kiɛ wer kä Makal a ca joc ni ji̱. Cieŋ ba joc ni ji̱. Ba i̱ ŋäkä kä tuɔ̱kni diaal. Thilɛ thurbil bi naŋ raar kä thilɛ mac bi naŋ raar kä ji̱ pua̱nykun diaal cia bi cop. Cia bi cop kä rɛn. La raan in la̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ba yɛ lip kɛ kɛ ni̱n tɔɔt ɛ ti. Mi wee wä pak ala wä ki̱n wi̱cdɛ car a bi lar wä bä yiëth gat i̱. Bakɛ ben ŋi̱ci. Ba ben ŋi̱ci kɛ ben Nathir. Ɛ wup kɛ one time biɛ rɛt piny. Gɔaa ni ɣöö ji̱n ca bi jiɔkni ji̱ luny ni kɛ IO. Kuak wut tɔt jiäk ji̱ tɔk wut a leny ni kɛ ran. Mi wa mac wä yɔt ca kɛp cɔŋ. Ca kɛp cɔŋ. Mi wiee wä liŋ ca yɔt ci tɛrɛw rɛy ci liŋ ca kɛp cɔŋ. Bɛ ben both sides. Both side. Thilɛ thurbil bi naŋ raar kä thilɛ mac bi naŋ raar kiɛ puɔ̱nyni ji̱n ko̱r cuɔl giet dɔ̱ŋ ci bi cop. Wut dee rɔ naŋ raar amäth ɛ tääm ko̱ ci ji̱ raan kum already. Luk duɔ̱ɔ̱p amäth. Ciɛ ji̱n yaŋ kiɛ min cä la̱ri. I̱ mi wa̱a̱ ji̱ näk i̱ bi nɛy ri̱ŋ lɔ cam. Mi cua yi̱ lɔ̱ŋ. Mi nuäni lɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ ɔ ja̱a̱ŋ kɛn di cam tɔ kɔn dueeri ci kɛn mi̱th kɛn a. Wut a di rɔ lɛr imäth. Di rɔ lɛr imäth ca i̱ dee pɛth. Ci mëë ci wä kɛn ja̱a̱ŋ ka̱n kɛ pɛth. Bi kac raar ko̱ŋä jiɛ ɛn car mɔ kɛɛliw ma ban te ni nɛɛkun thi̱n. Di jiɛn ɛ gua̱naan ci dee niɛn dee rɔ di wä niɛn ɛ ma ban. Kä mi ci niɛn dee rɔ kɛ morning di cop ma ban di wä ka̱n car di riw liw di wä. Di wä rɛy nɛɛrkun. Lar in dee ji̱ ji̱n ko̱r cuɔl gel liŋä gɔaa. Ɛn wi̱r yuar ɛ cuur a jiɛ. Thil ram go̱o̱r ɣöö dee yiëë ku wut dee kä bath. Laar ji̱n kɛ ɣöö ji̱n i̱ thilɛ mi jiäk rɛy nuäärä. Ɛŋu lɛl nhök rɛy nuäärä ɔ? Mi thilɛ mi jiäk thi̱n. Nuääri tekɛ ɣɔ̱k, tekɛ rɛc, tekɛ bɛl, purkɛn. Ɛ kɛn bɛl pay thuɔ̱k jɔk kiɛɛr ti. Ɛn i̱ cikɛ mät kɛ thokdu. Nuääri mi kɛ nyuan. Dee kɛ nyuuri jɔk kiɛ naan ba. Nueeri kɛ laat. Ka̱a̱ŋ Gambɛl ɛ lät rɛy yio̱w. Gatluak ɛ wuth ɣɔaarun. Jɛn lät ɛ la ba̱a̱c. Ba̱a̱c wali. Ɛ la governor. So ɣän min bä la̱ri wurɛ curɛ ja yɔt ni ji̱ mac. Ɣän la̱r ni ji̱ thuɔ̱k kɛ ɣän nakä ji̱. Ɛ ji̱ mac ko̱li ka askiriya. Nakä tëkdu kä ji̱n dämaar kɛ ji̱ keny dhɔran. Jiök ni ji̱ määth. Kɛ mi ci ri jek ji̱n gua̱n ko̱r bi nyieny nuääri mi wa ma yɔt. Thilɛ ma ji̱ bi naŋ raar kä thilɛ thurbil bi naŋ raar kä puɔ̱nyni ci bi wä. Duŋ ɣän dee wä määth ɛ täämɛ. I̱ yɔm i̱ wec duɔth ca dee lɔ yɔn mac baŋ. But kɛ ɣöö ji̱n i̱ ji̱n askiri kuɛ lip. Lipä kɛ ɣöö ko̱r bɛ ca bi tɛ̱̈ɛ̱̈. Ciɛ cieŋ ëëdan i̱ nyieny nak kɛ Mujur ka̱n ɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ kä jɛ. Ca la̱r ɛ ca gɔ̱r rɔɔdkä ca jiök Mujur a ci nɛy ŋua̱ŋ. Run bädäk, lom mi mɛn kä näk ina kä gäk i̱ dup, ca jiök run bi nɛy nɛn. Ci ji̱ kuac lual pa̱a̱n cikɛ duɔl kɛ rɔɔdiɛn. Ɛ wut ɛ kulɛ liŋ i̱ ciötdɛ wä duɔth ɛ cɛ rɔɔdɛ permit. Cɛ lar ɣöö mi wa̱a̱ li̱w ji̱n kuäär in guurä. Cuɛ päl. Ca tɔ̱ɔ̱r ca wä näk ɛ pi̱c. Kɛ wä nhiam. Luɔcdɛ bakädɛ. Iri ŋa mac la cinɛ. Ɛn la ka liŋi kɛ ruac ruac kä Jubɛ kɛn gat ri ci ca naŋ. Ɛ gat ri mi̱eth. Ɛn liŋi ruacnikiɛn gua̱a̱ la kɛ wa interview thi̱n. Lat in ji̱ ko̱r colä. Tëë ci di̱ŋ yiëër cakɛ lat. Lat gin tëë ci dɔ̱raar. Ɛ kɛ lat kɛ tɔ̱. Nɛy ni cop kä Köpɛ. Tëë ci jal mi ti kɛl kɛl. Ca kɛ jɔak kua mec ŋun wiak kɛ ka bia rɔ lo̱ jiäk mi näk yɛ kiɛ bi yɛn wä tëk bia cop cikɛ wä. Nɛy dee yiër ŋok. Kä nyar kuɛth cikɛ wä. Cikɛ cop rɛy lɔɔkä. Thilɛ mi ti ca jiäkä kɛ ci Tuny Nyaŋ yi̱l yi̱l yɛ dan jɛ wä naŋ Tuny Nyaŋ jakä jiɛl ran. Nɛ Riɛk Ga̱a̱c cɛ nyiŋ ɛ duɔl piny. Rubot. Cɛ wä ɣɔn ɛ jɛ thilɛ gua̱a̱th. Cɛ nɛɛkɛ kɛ ɣöö tëëkɛ yio̱w, yio̱w la ka̱m ɛ yɛ gat i̱ ɛ gat wethni. Cɛ nɛɛkɛ moc kɛ yio̱w ca nɛɛkɛ naŋ. Cɛ nɛɛkɛ thilɛ moc kɛ yio̱w. Cakɛ naŋ nɛɛkɛ la cär. Kä jiac gan man kɛnɛ gaatkɛ kɛn ti ken kɛn rɛɛt kɛ Nathir. Kuël ɛ jek ɛ wut ŋuɔ wut ɔ jɛn wut ɛ lar ga̱a̱c ɛ yɛn gat ɛ jel kui̱ yɛn rɔ ɣar yɛn ram kɛl lom rɛydun. Yɔ yi warɛ yɔr jɔk bɛ wä ba jiök iŋa bɛ wä jɛn gat rɛ jɔk bä rɛ jɔk yor nhiam bä rɛ yor dɛɛr bä rɛ yor wi̱ni. Kɔn wanɛ thi̱n. Wanɛ thi̱n. Nathir. Thil ram bi nɛy ba̱ny ɛ gat. Puɔ̱ny Kuɔth ɛmɔ te nhial kä rɔaadɛ jɛn bi nɛy ba̱ny ɔ mi wëë lar ba̱ny jɛ piny wuɔc rɔɔdun. Ok, bi naar woc thi̱n. Ni jɛ riey nhial mi duec kɛ piny kɛ nhial kɛnɛ thurbil ɛ bäkɛ ciökɛ i̱ kɛ ɣöö i̱ cɔal ɛ däbabɛ mafi. Cɛ bi ciöl ɛ Nathir. Believe me or not. Ko̱r cɔl gɛt jɛn di lar inɔ. Thil ram bi ri̱ŋdu cam. Kä nhɔk kɛ ji̱ ɣöö di thiek. Kɛ ji̱n gat wec inan. But ci ni go̱r ɣöö i̱ ci duɔth i̱ ba i̱ kulɛ cɔl i̱ jaŋ kä cɔl i̱ ko̱r cɔl gɛt. Ci a tem kɛnɛ Mathiaŋ kɛ ŋu cikɛ jiɛn. Ci kulɛ duɔth i̱ ji̱n jaŋ. Bi nɛy ku lɔ nyɔk ɛ näk ɛ tet kiɛɛr ba yal luɔr ɛ riey nhial bi ben jiɛn i̱ ku wä wi̱i̱ ti bi ben kɔk ti bi ben dee wec wi̱i̱ kɛ nööŋ. No. Don't do that. Jiɛn i̱ ka̱ny raar mäth. Thil ram bi pɛth wërkɛ. Wurɛ mi wi̱i̱ wä jiɛn ciɛ ma lat yi̱mɛ. Ɛ bi bɛ te ciɛ bi liŋ. Ɛn wut Nathir kä ɛn wut mac wut kä ɛn wut Pagak. Mi wa wä yɛn ji̱ mac. Thil i̱ thurbil kä cia bi cop yɛn diaal ma puɔ̱ny. Bi ken ram mi ci ri̱i̱r i̱ jɛn ɛ ci ri̱i̱r ɔ ci ri̱i̱r ciek ɛ li̱eŋ la liŋ gat ni ci cop kä Jubɛ. Ɛ jɛn bi wä liŋ ɔ bɛ kulɛ wä lɛŋ i̱ ka ruac mɛ ca lat ni ɣa̱ri. I̱ bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Li̱w nɛy kɛ ɣöö ken nɛy liŋ. Dee jiök i̱ thaŋ ciɛ ko̱r cɔl gɛt jɛn gua̱a̱m ruacdä pek thi̱n nɔmɔ. Ɛn wut mac wut. Ken wut Pagak. Kään wut kɔat gaar. Kään wut cɔl yɛth. Dhɔr naan dee lar ɣöö dhɔr a kɛɛliw. Thil ram mi dee nyier thi̱n. Kä pär ɣöö thil ram dee ŋä nyier. Bɛ lar ni jɛ ji̱ riet ɛmɔ cu duth rɛyda. I̱ ba yɛ ko̱r la lar kɛ ɛ ko̱r col ti duɔth ɔ. Kä Pagak kä kɛn mac wut. Ba guic cuar thi̱n kɛ thok Nuäärä mi jiääk naan i̱ kɛ ciɛ waw. No. Jiääkɛ. Ciɛ gɔaa. So ɛn ɛ jɛn dee la̱r in ɛmɔ. Yuɔ̱ɔ̱r mɛ 7 ɛ wi̱dan cä yɛr. Ɛ wi̱dan cä yɛr kɔn cä moc kɛ problem ni. Ci dee mɛ dɔ̱r dhɔr naan ni ko̱o̱n ɛnɛ. I̱ ci ja̱a̱ŋ ni ja̱a̱ŋ jiɛn i̱ thil ni ba lɔ lelä kä ŋot ɛ wi̱i̱ kä Kiir wi̱i̱ nyuuth nhiamdɛ wi̱i̱ jiök i̱ gua̱di̱n. No. Ci ni go̱r. Jɛn dee la̱r yɛn ɛmɔ yɛn gaat i̱ tin te wi̱c. Mi tëë ram mi tëë mi dee a la̱rɛ. A nyɔk a ji̱ a ler ruac yɛ ruac mɛ mi cä la̱r mɛ. Ko̱r mi diɛ wän jɛ dɔŋ mɔk cäŋ ba ma yɔt bɛ yɛ duŋ Nathir. Bɛ rut kɛ tuut ɛ kɛ rɔɔdiɛn thil gua̱a̱th bɛ wä thi̱n. Na guic ɛ täŋ. Guɛc kɛ ni nɛy tin bi ma yɔt guɛc kɛ ni kɛ nɛy diaal ka̱a̱ŋ guic. Mi yɔt kɛ jɛ run waŋ kiɛ yɔt kɛ yɛ thiaŋ bikɛ nɛn kɛn diaal bikɛ ben kɛn diaal bikɛ nɛn yɔt bäkɛ. Ɛn jɛn an dee lar in ɛmɔ ko̱r col giet. Ɛn dämɔ rɛy col. Dee lar in ji̱n cu duɔth rɛyda ala wut jäŋä. Gɔaa ni ɣöö di duɔth ala wun Nuäärä mi lar ɛ Nuäär. Cu ɣöö duɔth i̱ ji̱ raan kiɛɛr kuëël lɔ ga̱ŋ buɔɔdɔr. Bɛ ŋua̱a̱ŋ ba dee dɔ̱diɛl ɛ geer bɛ lɛ ben kä ji̱. Bɛ mi cië mëë jɛ lat rɛy larɛ bɛ lɛ bɛ nyɔk mi lät jɛ kɛnɛ Jekɔb. Run ja̱a̱n mi naan ci wä thi̱n. Ɛn ciɛ ŋa̱c nɛ kä Jubɛ mëë kɛn ka̱n nyin juɔc raar kä Jubɛ. Cäŋ nyal nyɛ dhuɔ̱ɔ̱ri kä nyɛ jäŋ mi ci cuɔ̱ŋ jɛ kä ca ŋa̱c i̱ ji̱ Nuäär la ben ɛ kueth kɛn jɛ yɔ. Ɛŋu cuŋ kɛ Nuäär ɔ? Ɛŋu cuŋ kɛ Nuäär ɔ? Nuäär cɔwdu. Kä mi ciek wa lem ni ji̱ balath. Nuäär ɛmɔ la cuŋ kɛ mɛ nath. Luɔmɛ kɛ mɛ puɔt ti̱i̱ni kä kɔn. Ɛ nɛy di raan lar wä thilɛ yaŋ. Kän kɛ ciekdu baaŋ ba dap gat ciɛ mëë a lat kä Nathir. Ba lar wä gat i̱ gat i̱ cin i̱ thilɛ ɣɔ̱kdu bä kuɛn ɛ dun wä bä gat ɛ ka̱n. Dee riɛl lar i̱ ja̱a̱ni. No, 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 no. Thank you. Ɛn ni jɛn dee lar nɔmɔ. Kuäär Gattuŋ Gɔ̱r dee lar jɛ ji̱ cu mac a wak. Mi kɛ ji̱ da̱ŋ rɛw tɔ̱ wi̱i̱ rɔ raan li̱ŋ cu mac a wak cäŋ wä mac wak thili thili mi bi da̱ŋ raar ɛ yäŋ a dɔ̱ mac mi te di ji̱ bä du biɛ kä biɛ yuɔr piny. Dhor kɔn da̱ŋ ŋuan kɛn diaal diɛl ni ji̱ guic ɛ tääŋ. Kä diɛl ni ram bi mac yɔt kɛ nhiam diɛl ni ji̱ guic. Cikɛ biɛ liŋ ca wä ta̱wɔ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p Gaa-jiök kä thilɛ duɔ̱ɔ̱p Yɔam kä thilɛ duɔ̱ɔ̱p Buny. Bɛ bɛc kɛ bɛc mi jiääk. Jɛn diɛ lar in mɔ. Thank you very much. Ɛn min dɔ̱ŋdiɛn diɛ mathin kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r bä ɛ ɣöö cɛ jeny. Ciɛ jɛ la problem. Ciɛ jɛn ba ji̱ nhɔk kɛ jɛ ɣöö kɛ ji̱n la ruac ji̱ lɔ̱ŋ. No. But cä jeny ɛn täämɛ ŋäc yɛ ruacdä ni wä lä ɣän ɛ ŋɔl ŋok ɛ ciɛk. Ci lɔcdä jiääk ɛ tin ca lat ɛ nɛɛkɔn. Gar kɛ ɣöö kɔn gar thilɛ jaŋä ni kɔn rɔ kɔn kɛ rɔ. Kɛ kɔn näk rɔ tɔ kɔn ŋärɔ näk kɔn rɔ kä Jubɛ kɔn ŋärɔ lom kɔn rɔ. Ɛn mɛ naan tëë ruac mi cä nɛn kä TV. Wut mi cɔal i̱ Pa̱a̱r Kol. Ɛ kuäär kä IO. Cä kɔn liŋ pan kä Dɛn Tɔaŋ i̱ ca Puɔ̱t Kaŋ thiec. I̱ cɛ wä cien bi Riek Macar bi ka̱n. I̱ ca nyɔk ɛ pi̱mni, i̱ ca pi̱em, i̱ ca pi̱em, i̱ ca luɔc rɛc. Ca Pa̱a̱r Kol i̱ ca ben nyɔk ɛ thiecni i̱ cɛ wä mi nyɔk yɛn ŋä yɛn ŋä yan ŋä. Pa̱a̱r Kol cä ti bi̱i̱dɛ cä nɛn mi nan. Alɔ wä Pa̱a̱r. Ɛn yɛ ŋot cok ni ɣɛ dɛ kuan. Pa̱a̱r ɛn cɛ lar ɛ ɣɔɔ cɛ bi Gat Macar ɛn cɛ nhɔk. Kuany lɛ go̱o̱r cɛn bi ruac jɔɔdɛ tɛn kɛ ɣöö ka̱n ni ŋa̱c ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö ruac mɛ thɛpɛ ni mi naan. Ruac mi te mi dhal thi̱n. Ŋuäni ruac kiɛɛr lɛl lɛ riet da̱a̱r ɣöö la lot ɣöö thok li̱ni. Ruac mɛ thɛpɛ ni la ruacɛ i̱ jɛn ruacɛ thok li̱ni kɛnɛ Kiswahili. Kɛ thokdiɛn ni thokdiɛn kɛn bal tuni la wee wee kä mat kɛ naŋ diɔk. Kä raan jɛn a wäc wäny. Jɛ ram mi la kɔn a cɔl i̱ Puɔthok. Dee go̱o̱c. Mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ mi ciɛ liŋ gɔaa. Mi riŋ a yɔt kɛ yɔm mi wa thuɔ̱k ruac. Mi ciɛ liŋ gɔaa Pa̱a̱r kɛ liŋ cä liŋɛ. Ɛn yɛ liac luny ɛn yɛ lo̱k ɣöö bɛ wä thiec jɛn cɛ lar bä gua̱a̱k Gat Macar bä kɛn. A kualɛ kɔn liŋ a gɔaa bä kulɛ ben raar a jɛn Pa̱a̱r. Ɛn a jɛn in dee ben ŋä raar nɔmɔ min dee thuɔ̱k kɛ rietkä. But cän bi la duɔ̱ɔ̱r tɛm bä duŋdɛ lar. Kɔŋ gat kä Kiir Jiök. Gat Macar mi ca bi mi ca ka̱n dee ji̱ ay ɣöö ri ŋuan dee kɛ rɔɔdiɛn cu. Cɛ daa wee dee raan wä käp kɛ buɔ̱m. I̱ ŋakä ber kɛ bɛ lar ɛ cä bi ka̱n. Ɛŋu ci kɛn ɛ kuany ɔ kä lɛ kɛn ji̱ ay ɣöö lɛ kɛn ŋa woc ni wän ŋu ci kɛn ɛ kuany. Kuany kɛn ɛ rɔ wala kuany yɛ IO ŋu ci kɛn ɛ kuany ɔ. Ba luk, ba luk, ba luk, mi ni wee cɛ ŋɔaŋ tëë ram biɛ nhɔk. Kä mi ca wee luk ɛ nɛy diaal kä bi wee nyuur. But nɛy ti Bor bi̱i̱ kä ji̱ IO dee nɛy gua̱a̱k gat mɛ ca dee nɛy ka̱n ci nɛy kɛ ŋa̱c ni cäŋ ëë kä ji̱ IO ti lɛt kä muktab. Ŋäc nɛy kɛ ca ciötdu kɛk ɛ täämɛ wala ka̱n ciötdu kɛk ŋäc nɛy i̱ ɣöö ji̱ ram kɛl. Canɛ rɔ bi lo̱ŋ kɔkni. SPLA canɛ rɔ bi lo̱ŋ kɔkni. Canɛ rɔ bi lo̱ŋ kɔkni dɔ̱maarɛ a lat yɛ gɔaa. Canɛ rɔ bi lo̱ŋ ɛ kɔk completely. Ŋot ɛ cä wa ka̱m i̱ bi ca kuany ni ji̱ ɛ Kiir Mayar kɛnɛ cä nyaat ni Bol Mel thilɛ mi bi lät kä Junubin. Nueeri thilɛ mi bi lät ɛ kɛ. Ba moc ni yɛ yio̱w bi nyɔk ni class ɛ buɔ̱m kɛ kɛn ni ciek kɛ kaŋ cuɔ raan ley bi gaat ben nyɔk ɛ bo̱k cië leŋ bi gaat rɔ bo̱k. Kä Walay Wuɔ̱ɔ̱dä bi gaat rɔ bo̱k rɛy Lɔɔkä bi gaat rɔ bo̱k. Ka Yot bi gaat rɔ bo̱k kä Pa̱nkä. Thil mi bi la̱t. Riek Machar thi̱n mi ɛ dui̱r. A wee jɛ Kiir jiök ji̱n mi ji̱n ban duɔl cu dee ciö luny. Duɔl nɛ mi wa käm ni mec kiɛ wa tɛɛr ko̱r kɔanɛ duɔl. Daa duer kä Riek Machar ɛ jɛn dee käp ɔ ɛ jɛn dee yɛn gaat ɔ. Kiir puɔ̱nydɛ cɛ wur yal ɛ Kiir taŋ cɛ näk kä nɛy kä Nathir. Ɛ jɛn dee jakɛ ja̱ nakɛ ɛŋu ka̱n i̱ yɛn. Ɛn Kiir Mayar puɔ̱nydɛ. Cɛ wut mi ca lä tuɔc dee ŋɛy ŋɛy cɛ näk. Kä piny calɛ. Jiökɛ ni wä ruath kɛ nak jɛ a ci luny jɔk. Kä jɛn jäkä jɛn ala wee wee na la lär kä jiör. I̱ ber kun te rɛɛk i̱ cɔal kɛ bi nɛy rɛɛk yɔ̱a̱n ma yirun. Ɛŋu ka̱n i̱ yɛn. Cɛ Gaa-jaak ti ŋuan jɛ kä thuk ɛ näk. Ni ɛmɛ i̱ ko̱r Gaa-jaak kɛnɛ dec ku thuɔ̱k. Cɛ na luɔny piny nɛy ti kɔk ɛ yio̱w kɛ ɣöö kök ɛmɛ cikɛn ɛ pay tok ɛn ja̱ŋ. Cɛ na luɔny piny ti ji̱ Nathir piny. Ala wä la raan moc ɛ yio̱w ba ben cek ni ji̱ kä ɛ i̱ ja̱ rɛy kal ɛmɔ. Kä gat in tɛn nɛ kä tɛn nɛ ba mi̱em ku nyoth ba ber nyoth ba puɔ̱nydu nɛn ni ji̱ ram mi dhok dhok ba nyoth. Ba käm ni ji̱ ba inaŋ ba yio̱w näk ɛŋu ka̱n i̱ yɛn ɔ. Mɛ ben na ben yɛn kɛ duŋ Minjur ɔ kä Minjur cɛ gaat näk kɛ run bädäk. Kä cɛ men na lom kɛ run bädäk. Kä cɛ na pen ma yiër kɛ run bädäk. Dee na wä yɛn wä jɛ. Kiir Mayardit, fuck you. Ciɛ ji̱n kuäär jɔcni ɣöö ji̱n jak. Ɛ ji̱n jak ni kä ja̱l mi naan jäl in ɛnɛ. Ɛ ji̱n jak ciɛ ji̱ ram mi cop. Ciɛ dee pa̱a̱r yɛn ɛ Riɛk Macar. Riɛk Macar ɛ ma̱a̱ny. Southern Sudan naan thil ram mi lo̱kɛ, thilɛ tɛt, thilɛ ja̱ŋ, thilɛ ŋu mi lo̱kɛ. Ŋäc jɛ kɛ Junubin wä gua̱a̱kɛn. Ciɛ ruɔl Gɛrɛŋ mëëdan duŋ ken na ruɔl na Junubin dee ko̱r jɛ la ben lo̱ŋ. Ji̱n ɣak li̱i̱ ɣal Kiir ɛmɔ. Ɛn ni cɛ thil ŋäc ji̱ duɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ tääm mi ken lac. Ci cuk lac, ci cieth lac. Ca i̱ rec kɛ tet ca thar moc kɛ diaper ɛ la gat mi dap kɛ walɛ. Ɛn ni yik lat. Ŋot ɛ ji̱n i̱ ji̱n kuäär. Ya blit.